Tiga mido si polay atau. Rakwa fatfatak ikalimana. Unyi pamnekan dano tao do yot haya. Panyeri siringan no mapatanatanang so nakemdasi amatadutuam. Mapasyasi nyiraji amataduto. Mapatanang nyiraso makakade sarayandani amataduto. Kapatanang naso lalano kaglinga kano baka ifo nasnaso raratanda. Amyenso karatanan no mapatanatanang so nakemda tao. Ta miyang isira tao. Amuriwo kanye ganano amyenso kalasan atao mapasya sinyiraji amataduto. Uriwo para nudan naso katao-tao na ipasya siji amatadutoa ifunas naso raratanda. Abo tawa mapasulibso katao-tao na do panyisiringan no mapatanatanang so nakemdasi amataduto. Tao nyitan ni amataduto mangidudang. Akman so tawa may ngaran so yalun. Yakman siyang si Kristo yaji ni mamnekdo katao-tao na panyisiringan no mapatanatanang so nakemdasi amataduto. Ta nakanakem na ni amataduto ni mamnekdia. Ta manyiring si amataduto jam imuam anak ko imuan. So pilimuan ko nimo mapiyamajaken si caraw aya. Manyiring pam imuranam akman kasi mochisita mapatanatanang so nakemno tao mapasya sinyirajaken mangido kayo dano karawan. No kaya na pa ni Yesudo karawanam nyim lulus mapasya siji amatadutowa mapatartarsya kawakwakan na. So yiteng no kawuna mapasya siji amataduto. Ikungudo ni pagbunaw katao-tao na. Amuriwo nyamiringan na siya ni amataduto so chiring na. Tana anak na ni amatadutuam ni masari na alalowa ipipagnat na so nakamnaa umunot di amataduto. Ko mapaso fari na ni Yesuam tumbudra na jawo tumayo no nga ikafino padano ya umunot di tao. Kapamnak na di Yesu ni amatadutowa ni manngama na mapatanatanang niyatan so nakamtaji amataduto mangido kaidano karawan akman si mochisita. Akman na siya nga fariyam yaro padang chiringkuwa yamakagdangam nyukaji makararaban atao. No kamu mo yata yamachinano kamu na mangananao. Asyusyo kamo yada pananawon no tao no yato jalapit chiring na ni amataduto. Sunyo ijak may mutdoa yapas sumuso. Sumuso atawam yi pamakafayfo. So jina makatangido apyak kano maragat. Asaka chiring dangam makafayfo kumanso sinfafakaw. Ta mapininaradarana. Akman susango makafayfo atawa makatanang do apyak kano maragat.